Bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dydd Gwener y Groglith, ni wedi dechrau ar benwythnos y Pasg, penwythnos nath newid hanes y byd. Penwythnos sydd wedi newid bywydau miliynau o bobl dros y canrifoedd. Penwythnos sydd wedi newid fy mywyd i, a phob un Cristion arall. A fy ngweddi arbennig i y bore yma yw bydd yr hyn ddigwyddodd dros benwythnos y Pasg cyntaf yna, y digwyddiadau ni'n mynd i fod yn ei ystyried y bore yma. A bydden nhw yn newid eich bywyd chi hefyd y penwythnos hon. Fi'n siŵr fod be ni'n mynd i ystyried, hanes croeshoelio'r arglwydd Iesu Grist, yn gyfarwydd iawn i lawer ohono ni. Falle bod ddim yr un nostalgia ag hanesion y Nadolig, hanes y geni, ond bydd y mwyafrif ohono ni, fi'n siŵr di clywed y pethau yma, dro ar ôl tro, blwyddyn ar ôl blwyddyn. A felly gael eich annog chi i geisio nawr i ddod at y pethau hyn a meddwl agored. Gael eich annog chi i ofyn i Dduw am help i ddeall y pethau hyn. Hyd yn oed os ar hyn o bryd i chi ddim yn credu yn Dduw, neu chi ddim yn siŵr beth ych chi'n credu am Dduw, gofynnwch. A bydde fe yn siarad â chi. A bydde fe'n agor eich llygad chi i ddeall ac i gredu yr hyn sydd ganddo fe i'w ddweud wrtho chi. A felly fi'n mynd i weddio nawr, fi'n mynd i gyflwyno ein amser ni i'r arglwydd. O Dduw yn tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am yr hyn rydyn ni yn ei nodi ac yn ei ddathlu heddiw, sef y croeshoeliad yr arglwydd Iesu Grist, ac efallai i rai a hyd yn oed i ni fod yn swnio'n rhyfedd bod ni'n dathlu marwolaeth, yn dathlu rhywun yn cael ei camdrin a'i poenydio yn y ffordd mwyaf erchyll fel hyn. Ac eto, dad i ni yn dathlu oherwydd ni'n gwybod mae dyma oedd dy gynllun di. Ac mae dyma y ffordd nath Crist ei hun ei ddewis mwyn ein achub ni. Gan dy fod ti wedi dewis ein caru ni. Arglwydd ni'n diolch am y pethau hyn. A ni'n gofyn nawr arna ti i weithio yno ni dros yr munudau nesaf a dros y dyddiau nesaf, wrth i ni feddwl am yr hyn mae Crist wedi wneud trosto ni. Helpa ni yn ein anghrediniaeth, helpa ni os yw'n ffydd ni yn fach ac yn wan. O arglwydd, siarad â ni trwy dy air di, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn y pethau hyn yn enw Crist. Amen. Wel, ni'n mynd i fod yn cydio yn yr hanes mewn gardd, lle o'r enw Gethsemane, ar fynydd o'r olewydd, just tu allan i Jerusalem. Ac bydd llawer ohonoch chi'n cofio, mae Iesu cyn hyn mae wedi bod yn dathlu swper y Pasg, y swper olaf gyda'i ddisgyblion cyn gwynebu'r groes. Ac mae'n ddiddorol yn Efengyl Mathew, pennod 26 adnod 30, ni'n darllen cyn iddyn nhw fynd i fynydd o'r olewydd, mae Iesu a'i ddisgyblion yn canu Emyn gyda'i gilydd. Byddwn ni'n dwlu, gwybod be ganon nhw, byddwn ni wedi dwlu bod yna i glywed hynny. Ond i ni'n mynd i ddechrau ein taith ni bore yma yn yr un ffordd, ni'n mynd i ganu. Emyn sydd yn dweud wrthon ni am gariad Duw. Ni'n mynd i atgoffa'n hunan o'r cychwyn am gariad anrhythol Duw tuag ato ni. Cyn bod ni'n mynd mlaen wedyn i ddarllen ac i glywed yr hanes sy'n dangos cariad Duw.
mwy yn awr at air Duw, a yn bennaf bore yma, ni'n mynd i fod yn clywed be mae y Beibl ei hun yn ei ddweud. Ac ni'n mynd i fod yn darllen trwy cofnod Efengyl Marc o beth ddigwyddodd. A be fi eisiau eich annog chi i wneud yw i drio cadw mewn cof trwy'r Oedfa fod popeth nath ddigwydd i Iesu yn wirfoddol. Hynny yw nath e ddewis hyn. Ni wedi clywed lot yn dweud yn y dyddiau diwethaf yma am sut mae'r coronavirus ar ryw lefel mae'n ddiduedd. Mae'n gallu effeithio ar unrhyw un. Does yna neb yn saff fel petai. Ond wrth i ni sôn am Iesu, ni'n gorfod cofio o hyd, roedd Iesu yn saff. Roedd e yn fab Duw, roedd ganddo fe hawl i aros yn y nefoedd, ym mhresenoldeb y tad, yn ei ogoniant. Doedd e ddim yn gorfod gwynebu unrhyw beth i ni'n mynd i ystyried bore yma, ond nath e ddewis o'i wirfodd i ddod ein mwyn ni, mwyn chi a fi. Mae'r darlleniad cyntaf ni yn dod o Efengyl Marc, pennod 14 ac adnod 32 i adnod 52. Deithant i le o'r enw Gethsemane, ac meddai ef wrth ei ddisgyblion, eisteddwch yma tra byddaf yn gweddio, ac fe gymerodd gyda gef Pedr ac Iago ac Ioan, a dechreuodd deimlo arswyd a thrallod dwys. Ac meddai wrthynt, y mae fenaid yn drist iawn, hyd at farw. Arhoswch yma a gwiliwch. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar y ddeiar, a gweddio ar yr awr petai'n bosibl fynd heibio iddo. Aba, Dad, meddai, mae pob peth yn bosibl i ti. Cymer y cwpan hwn o ddiwrthyf, eithir nid yr hyn a fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Daeth yn ôl a cael hwy'n cysgu, ac meddai wrth Pedr, Seimon, a'i cysgu yr wyt ti, ond i allais oelio am 1 awr. Gwyliwch a gweddiwch na ddewch i gael eich profi, a mae'r ysbryd yn barod, ond y cnawd yn wan. Aeth ymaith drachefn a gweddio gan lefaru'r un geiriau, a phan ddaeth yn ôl fe cafodd hwy'n cysgu eto, oherwydd yr oedd ei llygaid yn drwm, ac ni wyddent beth i'w ddweud wrtho. Daeth y drydydd waith, a dweud wrthynt, a ydych yn dal i gysgu a gorffwys? Dyna ddigon. Daeth yr awr, dyma fab y dyn yn cael ei fratyrchu i ddwylo pechaduriaid. Codwch ac awn, dyma frymadychwr yn agosau. Ac yna, troedd yn dal i siarad, dyma Judas, un o'r 12, yn cyrraedd a chydag ef dyrfa yn dwyn cleddyfau a ffastynau, wedi ei hanfon gan y prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion a'r henuriaid. Yr oedd ei fradychwr wedi rhoi arwydd iddynt gan ddweud, yr un a gysanaf yw'r dyn, daliwch ef a mynd ag ef ymaith yn ddiogel, ac yn union wedi cyrraedd, aeth ato ef a dweud, Rabai, a chysanodd ef. Rhoesant wythau ei dwylo arno, a'i ddal. Tynnodd rhywun o blith y rai oedd yn sefyll ger llaw gleddyf, a thrawodd was yr archoffeiriad, a thori ei glist i ffwrdd. A dywedodd Iesu wrthynt, ai fel at leidr a chleddyfau a ffastynau y deithwch allan i'm dalu, yr oeddwn gyda chwi beinydd yn dysgu yn y deml, ac ni ddaliaswch fi. Ond cyflawner yr ysgrythurau, a gadawodd y disgyblion ef bob un a ffoi. Ac yr oedd rhyw lanc yn ei ganol ef, yn gwisgo darn o liain dros ei gorff noeth. Cydiasant yno ef, ond dihangodd gan adael y lliain a ffoen noeth. Mae'r olygfa yn un tywyll ym mhob ffordd. Mae Iesu fan hyn, yr un sydd bob amser i weld mor ddigynnwr, yn gwynebu rhywbeth sydd yn amlwg yn ei ddychrau i'r byw. Ni'n clywed i fod e mewn arswyd a thrallod. Mae'n dweud amdano fe ei hun fod ei enaid e yn drist, hyd farw. Ac wrth gwrs i ni, sy'n gyfarwydd ar hanes, yn gwybod pam fod e mor ofnus, bod e'n ofni yr hyn roedd e'n gwybod oedd o'i flaen e. A falle beth sy'n sefyll allan ar y pwynt yma, ar ddechrau yr hanes, yw fod e yn barod yn gwynebu'r pethau yma
ar ei ben ei hun. Mae di mynd i'r ardd yma, gardd lle roedd e'n arfer cwrdd efo'i ddisgyblion e, ac mae di mynd i'r lle unig yma i weddio trwy'r nos. Dyw e heb gysgu, dyw e methu cysgu. Mae e'n gorfod gweddio am nerth, cymaint yw ei ofn a'i frawe o'r hyn sydd yn ei wynebu e, a mae ar ben ei hun yn dydy. Mae'r disgyblion, mae rai ohonyn nhw yn agos, ond mae hyd yn oed nhw yn cysgu. Ni'n clywed fod Judas, un o'r 12, un o'r ffrindiau penna, wedi fradychu a wedi werthu am arian. Yna pan mae'r dorf a'r milwyr yn dod i'w arestio fe, mae hyd yn oed y ffrindiau oedd wedi aros gyda fe yn ffoi. Maen nhw'n ei adael e, pob un. Mae e ar ben ei hunan. A mae hynny'n beth ddigon dychrynllyd yn dydy. Fel pobl, ni wedi'n creu i gael perthynas gyda'r eraill. Ond mae dylanwad pechod yn y byd yn dinistrio y perthnasau hynny, ac falle bod chi'n ymwybodol o hynny ar y foment. Ni mewn cyfnod ond ni o hunan ynysu, ni ar ben ein hunan, a falle bod hynny ar eich meddwl chi ar y foment, unigedd. Bod yna neb yna gyda chi, bod yna neb yna i chi. Falle wrth i chi gael cyfle i feddwl dros eich bywyd chi a meddwl am eich cysylltiadau chi. Falle bod chi'n teimlo, wel, does dim rhyw lawer o berthnasau gen i. Snyn lle gen i droi, sneb gyda fi rili ffonio, sneb yn fy ffonio i. Falle bod chi wedi cael eich siomi. Falle bod chi wedi cael eich brydychu hyd yn oed yn y gorffennol gan y rheini o chi yn ymddiried ynddyn nhw. Falle mae chi sydd ar fai, falle mae chi yw'r un sydd wedi gwneud y siomi. Chi yw y bradwr. Mae Iesu yn gwybod sy'n beth yw hi fod yn unig fan hyn. Mae Iesu di dewis dod i wynebu y pethau hyn i gyd. Unigedd, brad, siom. Pam? Wel, ein mwyn ni. Mae di dod i wynebu'r pethau yma mwyn cynnig rhywbeth gwell i ni. Mae di dod i gynnig perthynas i ni. Mae di dod i gynnig ei hun i ni. Mae'n galw ni i fod yn blant i Dduw. Mae'n galw ei ddisgyblion yn gyfeillion, yn ffrindiau. Mae'n addo bod gyda ni. Mae'n addo bod yn ffyddlon i ni. Bob awr, bob amser, pob sefyllfa. Mae yna rhywun gallwn ni droi ato fe. Mae dechrau'r hanes yn ddigon anodd, yn ddigon tywyll. Ond mae yna waith i ddod, a felly ni'n mynd i barhau i ddarllen nawr yn Marc pennod 14, adnodau 53 i 72. Eithant o Iesu ymaith at yr archoffeiriad a daeth y prif offeiriaid oll a'r henuriaid a'r ysgrifenyddion ynghyd. Canlynodd Pedr ef o hir bell, bob cam i mewn i gyntedd yr archoffeiriad, ac yr oedd yn eistedd gyda'r gwasanaethwyr yn ymdwymo wrth y tân. Yr oedd y prif offeiriaid a'r holl Sanhedrin yn ceisio tystiolaeth yn erbyn Iesu, i'w roi i farwolaeth, ond yn methu cael dim. Oherwydd yr oedd llawer yn rhoi cam dystiolaeth yn ei erbyn, ond nid oedd ei tystiolaeth yn gyson. Cododd rhai a cham dystion ei erbyn. Clywsom ni ef yn dweud, mi fwria fi lawr y deml hon o waith llaw, ac mewn tridiau mi adeilada fi'n arall heb fod o waith llaw. Ond hyd yn oed felly, nid oedd ei tystiolaeth yn gyson. Yna, cododd yr archoffeiriad ar ei draed yn y canol a holodd Iesu. Ond nid atebu ddim, beth am dystiolaeth yr rhain yn derbyn? Parhaodd yntain fyd, heb ateb dim. Holodd yr archoffeiriad ef drachefn ac meddai wrtho, ai ti yw'r Meseia, mab y bendigedig? Dywedodd Iesu, my fi yw, ac fe welwch fab y dyn yn eistedd ar ddihilaw'r gallu ac yn dyfod gyda chymylau'r nef. Yna rhwygodd yr archoffeiriad ei ddillad a dweud,
Pa raid i ni wrth dystio'n bellach? Clywsawch ei gabledd, sut y barnwch wi? A'i detfryd gytun arno oedd i fod yn heiddi marwolaeth, a dechreuodd rhai boeri arno a rhoi gorchydd ar ei wyneb, a'i gernodio a dweud wrtho, proffwyda, ac ymysododd y gwasanaethwyr arno a dyrnodiau. Yr oedd Pedr i slaw yn y cyntedd, daeth un o fyrwynion yr archoffeiriad, a phan welodd Pedr yn ymdwymo, edrychodd arno ac meddai, yr oedd it tithau hefyd gyda'r Nasariad Iesu, ond gwadodd ef a dweud, nid wyf yn gwybod nac yn deall am beth rwyt ti'n sôn, ac aeth allan i'r porth. Gwelodd y forwyn ef, a dechreuodd ddweud wedyn wrth y rhai oedd yn sefyll yn ymyl, y mae hwn yn un ohonynt. Gwadodd yntau drachefn. Ymhen ychydig, dyma rhai oedd yn sefyll yn ymyl yn dweud wrth Pedr, yr wyt yn wir yn un ohonynt, achos Darlleniad wyt ti. Dechreuodd yntau reci a thyngu, nid wyf yn adnabod y dyn hwn yr ydych yn sôn amdano, ac yna canodd y ceiliog yr ail waith. Cofiodd Pedr ymadrodd Iesu wrtho, fel y dywedodd, cyn i'r ceiliog ganu ddwywaith, fe'm gwedi deir gwaith, a thorodd i wylo. Felly erbyn hyn mae Iesu wedi cael ei arestio ac yn hytrach na dilyn y gyfraith, oedd yn dweud bod dim hawl i gynnal llys barn yn ystod y nos, mae'r arweinwyr crefyddol yn ei osod e ar brawf yn syth. Ac mae'r achos maen nhw'n dwy'n gerbron yn ffars, llwyr. Mae'n amlwg bod nhw wedi gwneud eu penderfyniad nhw yn barod. Maen nhw'n chwilio am unrhyw ffordd mwyn i gondemnio. Maen nhw hyd yn oed yn trefnu bod yna bobl yn dod i ddweud celwydd a chamdystiolaeth. Ac mae hyd yn oed hynny yn methu oherwydd fod Iesu, wrth gwrs, yn ddi-bechod, yn ddi-eog. Ond meddyliwch am funud am beth sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn. Mae Iesu wedi blin o'n lan. Mae Iesu ar ben ei hun. Ac nawr mae'n cael ei gyhuddo ar gam. Mae'n cael ei wrthod gan y bobl ddylse fod yn ei groesawu ac yn ei foli e. Maen nhw'n ei gondemnio fe fod e'n ddi-eog. A maen nhw'n mynd ati i'w drin e yn ofnadwy, yn ei wawdio fe, yn poeri ar ei benne, yn ei daro fe a gwneud hwyl am ei benne. Wel, mae yna rhywbeth yn o'n i gyd yn does sydd eisiau cael ein derbyn. Byddwn ni'n casau cael ein trin fel hyn. Ni eisiau i bobl i feddwl yn dda ohono ni. Ni eisiau i bobl yn hoffi ni. Ni eisiau bod yn boblogaidd, eisiau bod yn rhan o'r in-crowd. Ni eisiau bod yn y bôn fel pawb arall. Ac falle fod hynny yn y gorffennol wedi golygu bod chi yn gwneud pethau chi'n difaru mwyn i bobl eich derbyn chi, fel ni'n clywed Pedr yn gwneud fan hyn. Pan mae e'n cael ei gyhuddo fod yn un o ddisgyblion Iesu, mae'n tyngu ac yn rhegu yn teiri, sa'i hyd yn oed yn nabod y dyn. Falle bod rhywbeth yno chi sydd fel hynny. Chi wedi clywed am Iesu, chi wedi clywed yr hanes yma o'r blaen, chi wedi clywed bod Iesu yn eich caru chi a di marw trosto chi a bod e'n galw chi i'w ddilyn e. Chi wedi clywed yr efengyl, y newyddion da yma, sy'n dweud bod Duw wedi trefnu ffordd i'ch maddau chi. A'r cwbl sy'n rhaid i chi wneud yw i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond i chi'n gwybod, os i chi'n gwneud hynny, os i chi yn troi o'ch hen ffordd o fyw ac yn dechrau dilyn Iesu, bod hynny'n mynd i gostio i chi. Falle bydd e'n costio eich poblogrwydd chi. Falle bydd e'n costio eich ffrindiau, hyd yn oed eich teulu chi. Falle bydd e'n costio eich cyfforddusrwydd chi, eich arian chi, eich swydd chi, eich ffordd chi o fyw. Chi ddim eisiau pobl yn gwneud hwyl am eich pen chi. Chi ddim eisiau pobl yn eich gwawdio chi ac yn eich gwrthod chi. Ond dyna be mae Iesu wedi dod i wynebu. Mae wedi dewis dod i gael ei drin
fel hyn. Pam? Wel, mwyn i ni gael ein derbyn. Cael ein derbyn gan Dduw ei hun. Mae wedi dod mwyn ein cyfiawnhau ni. Doedd Iesu ddim yn heiddi cael ei wrthod fel hyn. I ni yn heiddi cael ein gwrthod gan Dduw. Ond mae Iesu wedi dod a wedi cymryd y gwarth a'r gwaradwydd yna arno fe ei hun mwyn i ni gael maddeuant ac mwyn i ni allu nesau at Dduw a cael ein croesawu gan Dduw a clywed Dduw yn dweud wrthon ni, ti yw fy mhlentyn ni, a fi wrth fy modd yno ti. A dim ots be mae unrhyw un arall yn dweud, dim ots be mae unrhyw un arall yn meddwl amdano ti, rwy'n dy garu di. Mae'n anhygoel, ond mae'n wir. Dyma mae Iesu wedi dod i wynebu ein mwyn ni. Ac fi'n siŵr bydda beth mae Iesu wedi gwynebu hyd yn hyn yn ddigon i dorri ysbryd y mwyafrif ohono ni. Ond mae yna waith i ddod. A felly ni'n mynd i droi eto nawr at Efengyl Marc, pennod 15, ac adnodau 1 i 20. Cyn gynted a gydaeth hi'n ddydd, ymgynghorodd y prif offeiriaid a'r henuriaid, a'r ysgrifenyddion a'r holl Sanhedrin. Yna, rhoi masant Iesu a mynd ag ef ymaith a'i drosglwyddo i Pilat. Holodd Pilat ef, ai ti yw Brenin yr Iddewon? Atebodd ynta ef, ti sy'n dweud hynny. Ac roedd y prif offeiriaid yn dwyn llawer o gyhuddiadau yn ei erbyn. Holodd Pilat ef wedyn, onid atebu ddim, edrych faint o gyhuddiadau y maent yn ei dwyn yn derbyn. Ond nid atebodd Iesu ddim mwy, syndod i Pilat. Ar yr ŵyl, yr oedd Pilat yn arfer rhyddhau iddynt un carcharor a gyfyned amdano, ac yr oedd y dyn a elwyd Barabas yn y carchar gyda'r gwrthryfelwyr hynny oedd wedi llofruddio yn ystod y gwrthryfel. Daeth y dyrfa i fyny a dechrau gofyn i Pilat wneud yn ôl ei arfer iddynt. Atebodd Pilat hwy, a fynwch i mi ryddhau i chwi Brenin yr Iddewon, oherwydd gwyddau mae o genfigen roedd y prif offeiriaid wedi draddodi ef. Ond cyffrodd y prif offeiriaid y dyrfa i geisio ganddo yn hytrach ryddhau Barabas iddynt. Atebodd Pilat drachefn ac meddai wrthynt, beth yntai awn na fa hwn rydych yn ei alw yn Brenin yr Iddewon? Gwyddasant hwythau yn ôl, croes hoelio ef. Meddai Pilat wrthynt, ond pa ddrwg a wnaeth ef? Gwyddasant hwythau yn uwch byth, croes hoelio ef, a chan ei fod yn awyddus i fodloni'r dyrfa, rhyddhaodd Pilat Barabas iddynt, a thraddododd Iesu ar ôl ei fflangellu i'w groes hoelio. Aeth y milwyr ag ef ymaith i mewn i'r cyntedd, hynny yw i'r praetorium, a galw ynghyd yr holl fintau. A gwisgasant ef a phorffor, a phlethu coron ddraen a'i gosod am ei ben. A dechreuasant ei gyfarch, henffych well Brenin yr Iddewon, curasant ei ben a gwialen, a phoeri arno, a phlygu ei gliniau ac ymgrymu iddo. Ac wedi iddynt ei watwar, tynasant y porffor oddi amdano a'i wisgo ef a'i ddillad ei hun. Yna, eithant ag ef allan i'w groes hoelio. Mae Iesu fan hyn yn dod cam yn nes at y groes. Ac mae'r hyn mae'n ei brofi fan hyn yn ddigon i roi hyn llefe i berson. Mae'n cael ei wrthod gan nid yn unig ei bobl ei hun ond gan y byd. Mae'n cael ei gondemnio a'i wawdio yn gyhoeddus. Mae ei gorffau yn cael ei gamdrin yn y ffordd mwyaf creulon. Mae'n cael ei ddedfrydu farwolaeth, ac nid unrhyw farwolaeth, ond y farwolaeth fwyaf erchyll oedd y Rufeiniaid wedi gallu i ddyfeisio. Marwolaeth oedd yn cael ei gadw ar gyfer y gweithaf, ar gyfer y caethweision a rheini oedd heb unrhyw statws o gwbl. Mae Iesu yn cael ei ddal lan i'r byd fel un eog. A mae yna lot o eogrwydd yn does yn y ran yma o'r hanes. Mae'r arweinwyr crefyddol yn eog.
Mae Pilate yn eog. Mae'r milwyr Rhufeinig yn eog. Ni'n clywed am yr un yma, Barabbas, sydd yn y carchar. Pam? Mae'n eog. Pob un ohonyn nhw, maen nhw'n gymeriadau gwahanol iawn i'w gilydd mewn cymaint o ffyrdd, ond beth sydd yn cysylltu nhw i gyd yw bod nhw yn eog. Maen nhw i gyd yn ymddwyn a wedi gwneud pethau yn anghywir. Maen nhw i gyd a chydwybod sydd yn eu cyhuddo nhw. Maen nhw i gyd fel ni. Mae cydwybod eog yn beth erchyll. Falle bod chi yn gyfarwydd ar y teimlad yna, yr gwacter yna. Ffordd chi'n teimlo'n sal, yn sic, yn ddiymadferth. Chi'n meddwl am y peth, ond chi'n methu newid unrhyw beth. Methu cysgu. Pan chi'n llwyddo i gysgu, chi'n deffro mewn chwys oer. Allai fod yn eitha hyderus pwy bynnag i chi bore yma, o le bynnag i chi'n gwrando, os i ni wedi cwrdd a'i peidio, wrth i fi sôn am eogrwydd a chydwybod, wrth i fi sôn am bethau yn ein gorffennol ni sydd i ni'n dyfaru. Fi'n siŵr fod yna bethau'n dod i'ch meddwl chi yn awr, yn does? Pethau i ni'n teimlo cywilydd amdano nhw. Pethau byddwch chi byth eisiau i neb arall wybod ac chi byth eisiau i ddod i'r golwg. Ond dyna sy'n wir amdano ni gyd. Mae rai ohonyn ni'n llwyddo i guddio fe yn well na'n gilydd, ond i ni gyd yn eog. I ni gyd i gwneud pethau i ni'n dyfaru. A mae'r Beibl yn dweud, un dydd mae'r pethau hynny'n mynd i ddod i'r golwg. Mae Duw yn mynd i alw pob un ohono ni i roi cyfrif am y ffordd i ni wedi byw, yr ffordd i ni wedi ymddwyn, y pethau hynny ni wedi gweud, y pethau hynny i ni wedi ei meddwl, y pethau hynny ni wedi cyflawni yn y dirgel, lle does neb arall wedi'n gweld ni. A mae'r Beibl yn dweud fod Duw yn mynd i roi i ni yr hyn rydyn ni'n ei heiddi. Mae'n mynd i'n barnu ni, ac mae'n mynd i'n cosbi ni. A fe ddylsa hynny ein dychryn ni. Os yw ein pechod ni y bore yma fel yr arweinwyr crefyddol oedd yn rhagrithiol, yn edrych yn dda ar y tu allan, ond yn gwneud pob math o ddrygioni. Os yw ni fel Pilate a'r Rhufeiniad yn gwneud pethau creulon ond yn enw y gyfraith. Os yw ni fel Barabbas a'r lladron a'r llofruddion, y bobl hynny oedd yn amlwg yn ddrwg ym mhob ffordd, ysdim ots. I ni gyd yn mynd i cael ein galw i gyfri. Chi'n gweld dim ond un person di-eog sydd yn yr hanes yma i gyd, yn dyfa? A sut mae e'n cael ei drin? Wel, mae e'n cael ei drin yn y ffordd gweitha posib. Pam? Wel, ein mwyn ni. Mae'n dewis gwynebu hyn marwolaeth person eog mwyn ein hachub ni. Mae e'n cymryd y gosb fel bod ni yn gallu cael ein cyhoeddi yn ddi-eog. Mae e'n dod ac yn cael ei gosbi ac yn marw mwyn i ni gael bywyd trygwyddol. Mae Iesu Grist fan hyn yn gwynebu poen a thristwch a galar a dioddefaint mwyn cynnig bywyd trygwyddol i ni heb boen, heb alar, heb ddioddefaint, heb farwolaeth mwyach. Dyna maint cariad Duw ato ni. Dyna'r beth oedd Iesu yn barod i'w ddioddau eich mwyn chi. A chredwch chi neu beidio, mae'r gweithaf yn dal i ddod. Mae yna un darllenir oled o'n ni y bore yma, Efengyl Marc, pennod 15 ac adnodau 21 i 47. Gorfod asant un oedd yn mynd heibio ar ei ffordd o'r wlad,
Seimon o Cyrene, tad Alexander a Rufus i gario ei groesif. Deithant ag ef i'r lle a elwyr Golgotha, hynny yw o'i gyfieithu, lle penglog. Cynnig iasant iddo wyn a myr ynddo, ond ni chymerodd ef, a chroesoel iasant ef, a rhanasant ei ddillad, gan fwrw coelbl ar ranant i benderfynu beth a gai pob un. 9 o'r gloch y bore oedd hi pan groesoel iasant ef, ac yr oedd ar ysgrif y cyhuddiad yn ei erbyn yn dweud, Brenin yr Iddewon. A chydag ef, croesoel iasant 2 leidr, un ar y dde ac un ar y chwith iddo. Yr oedd y rhai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, gan ysgwyd ei pennau a dweud, ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn trydiau. Disgyn oddi ar y groes ac achub dy hun. Ar un modd, yr oedd y prif offeiriaid hefyd, ynghyd ar ysgrifenyddion, yn ei watwar wrth ei gilydd, ac yn dweud, fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun. Disgyned y Meseia, Brenin Israel, y nawr oddi ar y groes, mwyn i ni weld a chredu. Yr oedd hyd yn oed y rhai y groesoeliwyd gydag ef yn ei wawdio. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad am 3 o'r gloch y prynhawn. Ac am 3 o'r gloch, gweiddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael. O glywed hyn, meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll gerllaw, clywch, mae'n galw ar Elias. Rhedodd rhywun a llenwi sbwng a gwyn sir a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i'w yfed. Gadewch i ni weld, meddai, a ddaw Elias i'w dynnu ef i lawr. Ond rhoes Iesu lef uchel a bu farw. A rhwygwyd llen y deml yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Pan welodd y cynoriad, oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd felly y bu farw, dywedodd, yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Yr oedd gwragedd hefyd yn edrych o hirbell. Yn ei plîs, yr oedd Mair Magdalen a Mair mam Iago, fychan, a Joses a Salome. Gwragedd a fi'n ei ganlyn ac yn gweini arno pan oedd yng Galilea, a llawer o wragedd eraill oedd wedi dod i fyny gydag ef i Jerusalem. Yr oedd hi eisoes yn hwyr, a chan ei bod yn ddydd paratoad, hynny yw, y dydd cyn y saboth, daeth Joseph o Arimathea, cynghorwr uchel ei barch a oedd yntain disgwyl am deyrnas Dduw, a mentrodd fynd i mewn at Peilat a gofyn am gorff Iesu. Rhyfeddodd Peilat ei fod eisoes wedi marw, a galwodd y cynwriad ato a gofyn iddo a oedd wedi marw ers meityn. Ac wedi cael gwybod gan y cynwriad, rhoddodd y corff i Joseph. Prynodd yntai liain, ac wedi ei dynnu ef i lawr a'i amdoi yn y lliain, gosododd ef mewn bedd oedd wedi ei naddu o'r graig, a threiglodd fain ar ddrws y bedd. Ac yr oedd Mair Magdalen a Mair mam Joses yn edrych ym lle y gosodwyd ef. Falle erbyn y pwynt yma, i chi'n cwestiynu sydd gall pethau fyth mynd yn waith. Mae Iesu tu hwnt i flyndr. Mae wedi cael ei adael ar ei ben ei hun. Mae wedi cael ei wrthod gan ei bobl ei hun, gan y byd. Mae wedi cael ei gamdrin yn y ffyrdd mwyaf ofnadwy, yn gorfforol ac yn emosiynol, roedd Iesu wedi cael ei ddinistrio. Ond y gwir yw fod y gweithaf i'w weld fan hyn. Oherwydd wrth i'r arglwydd Iesu Grist, mab Duw, yr anwylid, hongian ar y groes, mae'n gweiddi y geiriau hynny. Fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael. Wrth i Iesu farw ar y groes, wrth iddo fe hongian yng ngres y dydd, roedd e yn
dioddef nid dim ond yn gorfforol neu'n emosiynol, roedd e'n dioddef yn ysbrydol. Roedd Duw y Tad yn gosod arno fe y gosb rydyn ni'n ei heiddi. Dyna ddaeth Iesu i wynebu. Dyma lle ni'n gweld hynny yn ei anterth ar ei mwyaf clir. Dyma mae Iesu wedi dewis dod i'w wynebu ein mwyn ni. Oedd e'n gwynebu canlyniadau pechod. Oedd e'n gwynebu gwrthryfel yn erbyn Duw. Fe ddaeth e yn felltydd drosto ni. Profi holl gasineb Duw tuag at bechod. Does na ddim esboniad arall sy'n gwneud synwyr. Does na ddim esboniad arall sydd yn deilwng o Iesu Grist. Os ych chi'n dweud fod Iesu di marw fel rhyw esiampl, neu marw fel symbol o gariad ac o aberth, mae hynny yn sarhad yn ei erbyn e. Mae'n gwneud yn fach o'r hyn nath ei wynebu drosto ni. Na, mae fe di gwynebu'r holl bethau hynny, ni di sôn amdano nhw'n barod, yr holl bethau hynny sydd yn ein dychryn ni. Pam? Wel, mwyn i ni brofi cariad Duw. Mwyn i ni wybod fod Duw gyda ni bob amser. Bydd byth rhaid i ni ddweud fy niw pam rwyt wedi fy ngadael i. Fe wneith Duw fyth ein gadael ni, oherwydd beth nath Iesu i brofi ar y groes. Sdim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw. A'r peth rhyfeddol yw hyn. Y cwbl sydd rhaid i ni i'w wneud yw i gredu. Ni wedi clywed am yr holl bethau nath Iesu wneud, yr holl bethau nath Iesu ei dioddef a'i profi. Oedd rhaid iddo fe wneud cymaint mwyn ein hachub ni. A'r cwbl mae'n gofyn gennym ni yw ffydd. Bod ni'n credu, bod ni'n derbyn, bod ni'n dod efo'n dwylo ni'n agored a dweud sdim byd y fi gynnig i ti heblaw am fy mhechod i. O, maddau fi. Tasa'r hanes yn gorffen fan hyn bore yma. Bydde gennym ni le i gwestiynu wrth gwrs. Pam ddylswn ni'n credu hynny? Sut gallai wybod fod y pethau hyn yn wir? Ond wrth gwrs nid dyma ddiwedd yr hanes, efe? Chi'n gwybod hynny. Mae'n rhaid i ni, bore yma, fel y disgyblion aros. Ni gorfod aros tan bore dydd Sul, mwyn gweld y Crist atgyfodedig. I weld yr un nath dioddef wedi dod nôl yn fyw mwyn profi yn dyst fod Duw wedi derbyn ei aberth trosto ni. Ond ni'n gorfod aros am hynny. Ni ddim yn ei ganu ar ddiwedd yr Oedfa fel i ni fel arfer yn gwneud. Ni'n mynd i orffen mewn tawelwch. Ni'n mynd i orffen mewn llonyddwch fel nath Crist ei hun gael ei osod i orffwys yn y bedd. Ni'n mynd i orfod aros tan bore Sul mwyn canu. Ond sdim rhaid i chi aros i ddod ato fe. Gallwch chi ddod ato fe yn awr. Gallwch chi ddod yn eich ofn, a'ch unigedd, a'ch cywilydd, a'ch euogrwydd. Gallwch chi ddod yn eich angen gerbron Duw. Gallwch chi ddod a chredu y mab Duw, y Meseia. Gallwch chi dderbyn y cwbl mae wedi ennill trosto chi. Y cwbl sy'n rhaid i chi wneud yw i ofyn ac i gredu ynddo fe. Dewch ato fe. Dewch ato fe yn awr. Wel, i fi mynd i weddio i orffen ein oedfa ni. Ond plîs, ymunwch â ni eto ar bore Sul pan gawn ni ganu gyda'n gilydd. Mawl i'r Crist atgyfodedig. Nawn ni weddio. O arglwydd ein Duw,
Ni'n diolch i ti am y cwbl ni wedi glywed. Yn diolch i ti am y cwbl roedd Iesu yn barod i'w wynebu, mwyn rhai fel ni. Ac ni'n gofyn nawr wnei di'n helpu ni, bob un, i dderbyn yr rhodd yma, ac i gredu yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd ro ffydd i ni. Beth bynnag yw ein gorffennol ni, beth bynnag i ni wedi wneud, a'i ddweud, a'i feddwl, faint bynnag i ni wedi dy wrthodi o'r blaen. O arglwydd, helpa ni ddod yn awr, ac i roi'n hunan i ti, i droi o'n hen ffordd o fyw, ac i ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Da derbyn ni nawr yn ddiolchgar, maddau pob bai, am ein bod ni'n dod yn enw Iesu. Amen.